Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт Эрдээйи нэһилиэгин бырааһынньыга буоларынан истиҥ буолаары турарынан эҕэрдэлиибит. Биһиги бу Постниковтар дьиэ кэргэннэрэ бииргэ үлэлээбит, урут бииргэ үлэлээбит, колхозка бииргэ үлэлээбит табаарыстарбытын, доҕотторбутун уонна баар итиннэ баар подругаларбын, сиэттэрбин, оҕолорбун бука барыларын Элгээйи нэһилиэгин күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги үчүгэйдик олоробут, дьон сиэринэн манна даҕаны эн тутуу дьон киһи олоҕо тупсан иһэр, билиҥҥи олох сиэринэн хаҥас кулланныбыт, онон үөрүү-көтүү быйыл биһиэхэ элбэх. Саҥа кулууп тутуллуо, Бүгүн кэлэр күһүҥҥүттэн уже үлэлиир кыахтаах. Биһиги кырдьаҕастан сиэринэн бэйэбит дьиэбитигэр олоробут үчүгэйдик. Биһиги бииргэ үлэлээбит уонна бииргэ алтыспыт дьоммутун эһигитин ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бука бары доруобай уонна дьоллоох буолуҥ. Быйыл сэрии бүппүтэ 70 сылын 70 сылын Элгээйи нэһилиэгэ чиэстээхтик Бэлэмнээри бэлэмнэнэ сылдьар. Биһиги иккиэн тыыл бэтэрээннэрэбит уонна үлэ бэтэрээннэрэбит. Ол курдук бу Зверев кыыл уола 105 сааһа туоларынан анаһайын туоларынан улахан юбилей буолаары турар. Ол юбилейга билиҥҥэттэн нэһилиэнньэ бары кыттар уонна аһара күүскэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Биһиги төһө да кырдьаҕас буолларбыт, ол туохтан хаалсыбаппыт, төһө кыайарынан, күүспүт тиийэринэн көмөлөһө сылдьабыт. Уонна түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын биһиги Алаас ансаамбыл баһылыгын урукку салайааччытын Демьянова Валентина. Демьяновнаны, ой, умнаа, кырдьыбыспыга. Демьяновна үчүгэйдик сырыт, өссө даҕаны доруобуйаҕын көрүн-көрүн, сиэттэргин улаатыннар диэн баҕа санаабын этэбин уонна туох баар Элгээйи итин олохтоохторун, кырдьаҕас олохтоохторун итиитик истиҥник өссө эҕэрдэлиибин. Бу кризис бириэмэтигэр кытаатан ыһыктан биэримэҥ, төһө күүскүт кыайарынан үлэлээҥ, хамсааҥ уонна чэ сир үрдүгэр баар туох баар дьолу баҕарабын, только сэрии эрэ буолбатын.